Audio ko-26. Monilib parai. Kopisanangan kumaa tanganak ngawi'. Nunu abal dikoyu do baino? Alansan oku do olidas ko toinsanan. Nokotounda kou no? Kinongoho dikoyu iti teks om ilo o koilaan ko komoi kopisuayan koubasanan mananamparai do tinaru tokou. Monilib parai. Monilib tapol do parai nopo nga' iso kalaja di kalajaon soira koomot do parai. Koubasan do mogitatabang ontok popoindalan do kalaja diti. Haro momoguno do raya' toi ko rilibu ontok monilib do parai. Winonsoi iti mantad poring. Poinsawaton o raya' toi ko rilibu kisuang do parai om paarab-arabon i parai naamot do madsarup. Otilib i tapol id sodu' om aratu' id sasahau i parai kitonsi. Haro nogi momoguno do kipasan parai. Kipasan diti winonsoi mantad kayu. Agaan om oruhai o pongo kalaja monilib parai momoguno do kakamot diti. Au tagal magandad madsarup. Soira nopo do turugon i kipas, nga' koobus nodi tongus om otilib nodi i tapol. Osodu' kotilibon di tapol tu' agaan. I tonsi tu' awawagat nopo nga' aratu' om kosuang id sasahau. Norongou no dikoyu o teks di? Baino, tilombuso' dikoyu monimbar ponguhatan kokomoi koilaan teks. Hino kou po.